selles videos vaatame haiga vidinat. Otsime selle HTML-ko ja paigutame ta leheküljele. No, vajadusel teeme ta siis suuremaks. Panen sinna kohta, kuhu ma soovin seda panna. Ja nüüd on mul vaja HTML-koodiga dashcode'is tehtud vidinat. Neid saab siin dashcode'is ise teha, aga mina võtsin ja otsisin veebilehelt ühe valmis vidina, ehk kalkulaatori vidina. Nii, see on mul siin nüüd olemas. Ja nüüd ma lihtsalt võtan ta käest kinni ja lohistan siia. Nii, ja nüüd ongi mul see kalkulaator siin paigas olemas. Järjekordselt saan muuta paigutust. Nii, võtan ka ta siia. Paneme see kord päris alla. Ma võin talle teda nüüd siin sinne kitsast tuli natukene laiemaks teha, natukene suuremaks teha, nii et oleks mugav kasutada. Ja võtan ta siit alt alkirja ära ja panen talle ainult pealkirja, et see on kalkulaator. Nii. Ja kui see raamat oleks nüüd iPadis nähtaval, siis see kalkulaator töötaks ka nii nagu vaja.